Kami DJ talaga nga impose da nga rod nga naangseg. Personally, nag-ijay, naangseg nga talaga. So nga tinawag ti GSO nga pandadalusan. So napanda nagdalos, yung the day after, man ni Miss Bon. So kung nakarod, it's not what we do nga mangdalos, it's more of DJ habit ti tao, the discipline. Kasi hala nga DJ nga area apo. So nga dapat ket disiplinado di bagi tayo. So sang kabagak, if only the mentality ti constituents tayo kasagay mabasbasa ti CR nga courtesy to the next user. Ket nagpindas ko nakadaldalos te ko pidutem ti clean as you go, pidutem ti basuram, ibasuram pinasaya nga lugar, hangkaw mismo every time madama kitang mayat nga pwesto nga pangipasulian hangko mga kadjay apo. So ngem, napagsasalitaan mi datay, kita and me, baka kaya tayo agi patakder iti public toilets men. In answer for them, kadigisi nga practices apo. Kasi nga tatay, adagawarte man iti tricycle franchise, so kinasaritak suda, please kasarita tayo, di operators tayo, winoda kayo, nga hando Mrs. Bo, di different areas apo. So, kung nadamit, baka better agi patakder tayo ti public toilet. So we will review apo. Di pagpintasan na nga kasarsarita tayo so that mangigan tayo met anati masapul ti constituents tayo apo.